zamanlar seni çok seven bir adamın, her şeyinin sen olduğunu, asla ihanet etmediğini ve sevginle çene kapayacağının sözleriydi. Ellerinden gitmek nedir bilir misin? Bugün oldu, gelmedin. Çünkü sen benim hayallerimden gittin. Hayallerimin kadınıyken bir zamanlar onu anladım ya. İthaf ettiğim şiirlerimin ardına sığınana kadar. Peki kim bu sözlerin sahibi? Sormazlar mı adama yazdıranı? Ne dersin? Derin bir of çeker. Yok be abi, yasak diyarların insanıymışız mı edersin? Bir şeyi çok sevmenin bedelini sevdiğinin yokluğuyla ödermiş insan. Onu da öğrendim. Kimi ondan çok seversen onu senden alırmış yaradan. Çok sevdim, evet. Seni çok sevdim. Belki yoktu geleceğimiz, gerçek değildi hayallerimiz. Bunları bile bile çok sevmenin önüne geçemedik biz. Mesela sarışın mavi gözlü değildim ben. Her gittiğinde ihanet ederdim etrafının gözlerinden. Ama benden başka da kimse bilemez seni en içinden. O derdin, o ki beni seven adam. Ne ihaneti iterdin ruhuma, ne de kehaneti, nefreti koyardın yoluma. Belki ben hayallerindeki o sarışın mavi gözlü adam değildim. Ama kocaman sevgim var ki ve ben bu sevginin büyüklüğü kadar seninim. Belki ben o sarışın mavi gözlü adam değilim. Ama senin atasözünde sevin kelimesindeki küçük prensinim. Bak kadın, senden başka kimseyi sevmedim, sevemem ben. Senin olmuşken ruhum bendim, bedenim. Kimseyi ne dünyam, ne hayatımın kadını, ne de çocuklarımın anası diye reva göremem. Kalbimin tek sahibi de sensin. Bu ben dünyaya geldiğimden beri böyleymiş. Bundan sonra da böyle bilinsin. İstersen gelme girme hayatıma. Belki de bu son gidiştir senin için. Ama sakın ola sakın şunu da unutma. Hayatında bir kez seversin, bir kez aşık olur ve bir kez can verirsin. Sen yoksan ne yaşım ne de yaşam diye biten cümlene çene kapamanla veda edersin.